keren. Oke, ini juga modifikasi dari generasi 1. Ini menggunakan washer Pajero. Kita aplikasi di mobil expander. Jadi dia automatic. Oke, guys. Kita coba washer lemnya. Lagi. Keren. Oke. Oke. Kita coba. Mantap ya, ini modifikasi washer lem. Biaya yang dibutuhkan enggak mahal kok. Itu kita butuh sepasang washer lem buat kiri kanan, berikut dengan covernya. Nah, ini covernya. Kalau misalnya enggak pakai cover seperti ini, nah ini washer lemnya. Ini washer lemnya. Terus dia dipakein cover. Nah, seperti ini. Oke, guys. Untuk biaya mungkin sekitar 2,5 juta sama pasang. Oke, yang mau modif silakan. Pasti bisa dan mudah, tinggal bolongin bumper. Untuk instalasinya seperti biasa, menggunakan tabung tambahan. Kita bikin bracket aja di sini. Nah, bikin bracket untuk sebagai dudukan tempat filter airnya sendiri. Karena ini untuk yang aslinya original, ini kita beli aja tambahan. Kita pasang sendiri, instalasi wiring sama selang menuju washer kiri dan kanan. Oke, modif mania. Gue yakin lo pasti bisa modif sendiri. Jangan pernah menyerah untuk modifikasi istimencos. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Terima kasih.